Pas thoo mas loj kawg. Nws qw dhau kuv twb thaij tsis pom. Saib nrad kuv twb thaij tsis pom. Ceg pem, ceg pem zog. Tus daj lawv twb mus nyuj puav ne, thiaj tias tus daj tus tsis txawj kub. Sib xwb, sib xwb. Lawv tus twb tsis kam los. Rub kiag ntawm, rub kiag ntawm. Laij qhab kiag ntawm. Nws twb tsis kam ntau li. Tiag ntawm, kam rau laij qhab nej tej. Lawv tus ntshai ntshai a. Tsis yog qhov dab ntxwg mas zov ib mas ib mas ntag. Twb tsis coj kom phua qab lawm cas nws no tuaj. Tag no los. Nyob tsis nyob poob 15 lab no. Cas koj los tooj me lub no los? Los, nyuj los tsis pub tuav koj ntsws. Tig tuaj tom no.